Kisianni ajunngilaq. Sekundit tulliuttut arlaannut sujartulinngilaq, quiartulinngilaq, utaqqilinnngilaq, ammukaqqilinnngilaq. Pukortalinngilaq. Aa, pujortalinngilaq. Salorpilinngilaq. Tusarnaartoq ataasertujormilinngilaq. Taanna qularnanngilaq. Ullumikkut tussiarfissuaq. Poetry slamimilu atuffassiffissuaq. Inuk asuleernissamut piffissalissuaq. Taqqamalu aamma oorpisiffissuaq. Matoreeraluarpoq. Ullaaq nittaariarluni kingorna seqinnarik aput kaput aalluni. Putummataartoq angut maalluni. Atisani taarsernagillu ulloq naalluni. Taalliornermi FIFA-nngitsoorlunga, tiinganngitsoorlunga, inganngitsoorlunga, ingani ajoraluarpoq. Minik oqaatsit pinnguaralugit suallaqaatit, riiminut ikuallaqaatit, oqaatsit uku allaqaatit, allat riimissaralugit atullaqaatit. Qujan.